Elwin Teron pen Amri ahavar leadership training kebipon lapen Amri Development Front amahang kepathekpon. West Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency keparlo Panai pathu aklam along leadership training kebipon. Labangso aseke kipi along party amen chipupepin lapen khei amen chipupepin pen toksang kerim apor ahut tame penang an amuluk chetongdun. Kedamtang penang an aningkan kachingthur asai kejumhek lapen kachingthur asai kavedet ajok songja mate leadership aseke Elwin Teron pen ajok japondun. Lapusonsi kachingthur nangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council MAC kachetoi kenangsot pu alam pen pini arni non kevangji kilik ahut aphan song amen sengpontanglo. Song amen lake Amri Development Front, ADF, motto, "Work together, share together." Alama mate flag, color, orange, Tiwa akhei, red, Karbi akhei, white, Khasi akhei. Laso amen pensi non kevangji suri 2022 Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Amri Development Front, ADF, candidate kachetoidunji aphan pini puthot Umpanai along armu kachetong along pangdakpontanglo. Lake Elwin Teron henlo. Lapen Amri ahavar tame mesen abangphu kangvai ponvekji aphan tame pini lamchak chipipon rinti. Amri Development Front asong amahang kepathek pen sai angdeng keklemji aphan bangphu ingvai ponlo. Meiphu Hovin Phangcho, dun meiphu Daniel Lumphui, Edison Hanse, Dorsing Terang, Secretary Denny Amsong, Janto Puma, Borim Hanse, Regional Secretary Rotno Rongpi, Youth in charge Prodip Tokbi lapen George Masley. Lapusonsi Amri ahavar tame suri 2022 MAC kilik atomon japonbomlo. Amri ahavar arat isi kopai keme pu pudam sitame henoni athe Karbi Anglong Autonomous Council along tame sai ongdung mate sai kethe asai penang an klemponlo. Lasonsi aron ketok pen chenglok akaprek kaprek asai anta klemponlo. Lasonsi Land Alienation Bill, Electoral Roll, Voter Roll, Village Roll, heihui Elwin Teron pen tok kelang pen chenglok cherapdun thedun khangjang. Ladak ke khei phli do. Amri apirthe alam si chingvai. An Amri a-problem abang prekchen. Karbi Anglong keplang pen Amri a-problem prekchen. Dak ke Meghalaya pen ta border lo. Lapen ke kedo kethak atum ta, kedo barim atum hau. British arni pen kedo atum saide. Kevangmi atum ke dak avelo. Amatsi ladak a-problem ta kachini atum chinilo, chinine atum chininelo. Seta ke prekchen. Apotsi ke chingvai chingsai, non kevangji election aphan kosonsi Amri arat atum kachingthur thekpo ma. Kedamtang ningkan ko-an lo neke ruling along ta dodunlo, ruling kali along ta dolo. Non mata rat atum ke ruling alongsi dodunbomlo. Anseta chingthur thekthedetlo. Lasi kachingthur atovar kiri isi amei pini senglo. Lasi ladak ke politics ta chi-contest nangnelo pusi dak party an ke mathalo. Amethang methang high command atum aphan ta chethanpo. Lasi ladak Congress atum, ASDC atum, APHLC, BJP atum seta dak abang ke ili ke Amri a-interest pen, Amri a-development aphan ke matha rapram nang, lapen klem rapram nang pusi ladak ke chingvailo. Lasi sonthom alam ke chingvai avelo. Isi ke chingvai ave alam abang ke, lake nim alam chingvai avelo. Lapen ke party alam chingvai avelo. Lapen ke dhormo alam chingvai avelo. Ladak ke lapen jati alam chingvai avelo. Khei alam. Khei alam, dhormo alam, party alam chingvai avelo. Kachingvai abang ke adontin kosonsi kachingthur atovar ili kiri pen kapelong thek pu ma. Anuttin kachipuche ahem along kosonsi sorkar anatthu pen ardi kipidun pen kapachingthur thek pu ma. Labangso kachingvai pon pen keklem ponji pu aphansi dak ke kadokave chingrumpet amei pini arni ke kesenglo. Lasi ladak ke political party le keseng ta kali. Dak ke development apharman isi amei kesenglo. Amri apharman ke opposition atum ta kamatha nangji alam dolo, ruling atum kamatha nangji alam dolo. Lasi ladak ke prekche apot ruling atum matha chok chokchelo. Lasi opposition, ruling kadokave chingvai rapet pen isi kachingthur amei ladak seng pen adontin, anuttin, lapen ke abangphutin kachipuche along kosonsi sorkar anatthu pen ardi kipidun pen kapachingthurji ma, labangso alam kachingvai aphansi laso amei senglo. Tangte labangso pini kachingvai along pen nangli non kevangji election kilik ahut nangli kamatha kamunthi pon nangli do ma? Lake kadokave pensi chingvai sarlo, ilitum ke inut le thurchon nang. Amatsi request lo political party atum aphanta, BJP aphanta request lo, Congress aphanta, APHLC, ASDC aphanta. Amri arat aphansi nanglitum kamatha keme do pulo tangte, ladak ke non kevangji election ahut abang ke nelitum aphan ne ubum don, nelitum kachingvai pen candidate inut dopo, labangso candidate pensi nelitum parjapo, lapen ke pithursi, pahai si, nelitum kemang alam ta, non adontin kapachingthurji akemang along nelitum kamatha alam ta kapachunji aphan nelitum bor-ipo.